Cuirigí fáilte anois roimhe an seisiú dráma don mhaidin. Gaelscoil na Ceithre Máistrí arís, i ndiaidh turas fada a dhéanamh agus sneachta agus chuile rud eile. So seo an dráma Seo Linn le Caitríona Ní Shúilleabháin agus scríte ag Caitríona Ní Shúilleabháin agus léirithe aici fosta. So cuirigí fáilte mhór rompu. Tá sé an-fhuar istigh sa rang, níl mé ach mo phantalúin a phiocadh suas faoi. Tá mé friochta leis an bhfuacht. Cén fáth nach bhfuil an teas ar siúl ansin? Tá a fhios agam, a pháistí, tá brón orm, ach níl an teas ag obair sa scoil. Níl airgead againn chun ola a cheannach an mhí seo. Aww. Bhí sé mar seo an mhí seo caite freisin. Níl sé cothrom orainn. Conas is féidir linn ár gcuid oibre a dhéanamh? Rinne stoirm job maith leis an díon. Amharc ar anois, tá poll mór istigh ann agus tá buicéid lán le báistí. Bhí muid ábalta stad a dhéanamh istigh sa rang seo gan mhoill. Cad is féidir linn a dhéanamh, a mháistir? Tá smaoineamh agam. Thig liomsa damhsa a dhéanamh chun coinneáil te! Suígí síos. Nó is féidir linn peil a imirt sa rang. Bímis deas te anois. Suígí síos. Socraígí síos, socraígí síos. Thig linn ár gceol a chleachtadh chun muid féin a chúnamh sin. An féidir linn ceol nua a chleachtadh a mhúinteoir? Bhí sé an-mhaith, bhí sé go hiontach a sheans, bhain muid an-sult as. An féidir linn rock is roll a seinnt le do Thosaigh mé ag éisteacht le sa bhaile, Thin Lizzy, ACDC, Metallica, tá siad thar barr. Tá a fhios agat ní maith leis an bpríomhoide an ceol sin, ceol an diabhail. Ok, yeah, leanfaimid ar aghaidh. An bhfuil tú ok, a mháistir? Rang ceoil ar siúl? No, no, just ag déanamh aclaíochta. Ha! Ag déanamh aclaíocht. Tá a fhios agam go raibh tú ag éisteacht le ceol an diabhail. Tá siad bocht ag éisteacht leis. Hm. Bhuel, tá drochscéal agam. Níl airgead fágtha ag an scoil. Níl an Roinn ag tabhairt airgid dúinn. Ceapann siad go bhfuil an scoil ró-bheag agus bheadh sé níos fearr muidinne a bhascadh le solas na hathair leis an cad is féidir rang na thuismitheoirí. Ach is aoibhinn liom an scoil seo. Sea, bíonn spórt is spraoi againn sa scoil seo. Sea, bíonn rock is roll sa scoil seo. Bhuel, caithfidh muid airgead a fháil, ná thaispeáin don Roinn go bhfuil muid ag déanamh obair mhaith sa scoil seo. Ach tá muid ag déanamh obair mhaith sa scoil seo. Tá muid flat out ag obair agus ag imirt peil agus ag seinm an guitar. Suigh síos! Druideadh an scoil, ach d'fhág mé mo bhanna ceoil fa choinne an phoist seo. Ó! Ar chuala mé iad? Cén t-ainm a bhí orthu? Craiceáilte! Craiceáilte! Eh, níor chuala. Bhuel, thig leatsa jab eile a fháil le fíor-bhanna ceoil cosúil le One Direction nó Westlife. Ó, agus tháinig cúpla litir isteach ansin. An bhfuil sé ábalta sin a dhéanamh? An bhfuil tusa? Tá, agus ní féidir linn aon rud a dhéanamh faoi. Ach ní féidir linn imeacht, a mhúinteoir. Is tusa an múinteoir is fearr atá againn. Tá tú an-mhaith ag seinm an guitar agus ag múineadh ceoil linn. Ní chuala muid ceol mar sin riamh. An raibh banna ceoil agat, a mhúinteoir? An raibh siad go maith? Ba mhaith liom giotár a sheinm sa bhanna ceoil. Go raibh maith agat, a pháistí. Is aoibhinn liom mo phost agus bhí banna ceoil agam nuair a bhí mé óg. Ní raibh muid go holc, ní raibh mórán gigs againn ach bhí craic mhaith againn. Sin é go díreach. Bíonn craic againn nuair a sheinneann muid ceol. déanamh faoi. Gráinne, is genius thú! Ar, beidh seó tallann ar siúl agus thig linn €10,000 a bhaint! Yeah! Is féidir linn! Má fhaigheann muid an duais sin, beidh an post againn, a mhúinteoir. Is féidir linn ola a cheannach don teas agus an banna a dheisiú sa scoil. An gceapann tú go mbeidh muid ábalta banna ceoil agus an ceol rock a seinnt os comhair daoine? A Dhia! An gceapann tú go mbeidh seans againne? Tá an ceolta is fearr againn, nach bhfuil, Adam? Níl mé ag iarraidh aon duine a ligean síos. Sílim go mbeidh muid go hiontach! Agus cén fáth nach mbeidh seans againne? Tá ceart agat. Come on, tá cleachtadh banna ceoil againn. Guess who just got back today? The brown-eyed boys that have been away haven't changed, had much to say. But man, I still think them cats are great. They won't ask you if you were around. Ní chreidim go bhfuil an scoil seo faoi dheireadh. Ní chreidim gur shroich muid an babhta deireanach agus go bhfuil dhá scoil le feiceáil. Tá a fhios agam, tá sceitimíní orm ar do scoil eile ansin. Ó amharc ar na huirlisí ceoil atá acu! Agus an éadaí scoile! Níl airgead de dhíth orthu! A pháistí, mar is eol daoibh, chuaigh beirt ar aghaidh go dtí an babhta ceannais seo, muidinne agus Scoil Ráth. Ha! Ní bheidh seans acu, gheobhaidh muid an chéad áit cinnte. Cad ba mhaith leat a cheannach leis an €10,000? Bhuel, Dia dhaoibh, chuala mé go mbeidh tú anseo agus chuala mé go bhfuil tú ag lorg post nua nuair a dhruideann sé do scoil. Tá brón orm ach ní bheidh spás duitse in ár scoil. Cad é atá sibh ag caitheamh? Cén saghas éadaí atá ort? Rí-rá agus bualadh bualadh agus rock is roll. Ná bí ag magadh, níl sé ceart an locht a chur orthu. Níl a fhios acu aon rud ach rock is roll. Níor chuala siad an ceol is fearr riamh. Ceol clasaiceach. Cad é? Níor chuala siad Beethoven? Níor chuala siad Debussy? Níor chuala siad Wolfgang Amadeus Mozart? Níor chuala. Ní chuireann siad iontas orm. Is scoil iargúlta í. Níl siad ábalta rogha ceoil ceart a fháil. Cén fáth a bhfuil siad anseo? An bhfuil fhios acu seó tallainne atá ann? Sea! Níl mórán tallann acu. Bhí muid ag cleachtadh gach lá ó thús na bliana. Tá muid really ar fheabhas. Íocann mo mhamaí a lán airgid ar rogha na príomhoide domsa. Tá mé really, really ar fheabhas. Beidh €10,000 iontach deas, nach ceapann tú? Ó sea, beidh sé de dhíth ort. Ádh mór ort sa chomórtas chomh maith, beidh sé de dhíth ort. Chuala mé go mbeidh col ceathar Simon Cowell anseo. Beidh albam agam i deireadh na bliana. Tá na moltóirí ag teacht! an-sásta bheith anseo. Bhí mé ag caint le mo chol ceathar Simon Cowell agus tá suim mór acu sa seó chomh maith. Ádh mór oraibh a pháistí agus mé ag dúil le rudaí speisialta a fheiceáil. Haigh gach duine, tá a fhios agam go bhfuil sé chomh hiontach. Tá mé ag dul spraoi agus tallann iontach a fheiceáil. Ádh mór oraibh a pháistí. Agus anois, ba mhaith liom fáilte a chur roimh an gcéad iomaitheoir an Amhrán Ardach. Chuala mé go bhfuil sé ag cleachtadh ó tús na bliana agus go bhfuil sé really, really ar fheabhas. An scoil ar nós a leathan dog! Bhí sé soiléir go raibh siad ag cleachtadh ó thús na bliana. Thar barr, ba mhaith liom ach pointí a thabhairt. Sin, sin 16 bpointí! Tá mé chomh sásta go bhfuil go bhfuil mé chun a bhain €10,000. Ní féidir liom é a dhéanamh, a mháistir. Tá eagla orm go ndéanfaí botún agus ceoltóir iontach thú. Ná bí buartha, bí ag éisteacht leis an cheol. Táimid le chéile agus sin an rud is tábhachtaí. Let's rock and roll! páistí go níos.